Bisa Romwi sak Hamya Wngwi Tongnai Santosh Debbarma bai Krakshalo Thangwi Naikha Runeil Debbarma aslo bini logio tongka Tripura thani te kubun adong rok. Kokdomani bisingti Shoymankha 14 nong Bujung Nogor Bakhinogor Debbarma Amsani Tongnai Santosh Debbarma Bisa Romwi sak Hamya Wngwi Tongmani Kokdoma aslo sak Hamyani Kokdoma khanawi wati shek phai tongmani yagolo fano anukhungni bororobai Thangwi malai rangni chuba surukha Runeil Debbarma aslo bini logio tongkha Tripura thani te kubun adong rok. Bosor kaisa Abono khanawi Runeil Debbarma noni o amsaini noni khasuksa Runeil Debbarma o bahake jeta ni nukhungo phai chuba phai mani bahairok ma tongkha bahairno hambai maru bongno chuba phai loge kare jarawa balekana hambar wansuk daman nong nok nukhungo o bahake phai na hnai wansuk maya tabo bo sak hannogo nairina ni hne wansuk tong tabo nairina ni hne jong tabo jibiroko jibi sak hannogo nai jangnai je sak hamyani mung tamo Santosh Debbarma o kamni mung Debbarma nini mung nini saida jare khoro busuk tong khorso koriko ha Bureau report Chini Khorang.